namubwire gute siyoza atamubwira ko arije twari Ulisiye kusuye kumubona hinji. Iyo ni opportunity na yindi biranyigishika. Ujya nkimubona nace ndamwikeka. Ahubwo reka ndakurungikire nimero zuci uzirungika. Imwe na address byose. Kandi don't tell him who you are. Okay? So. Igihe canje kirageze nanje ninjira mu bukene nigeze gukora ibishoboka byose kugira ngo muri imyanda yose iri mu nzira zanje gushika ndamushize mu kiganza canje c'iburyo because this is my time. Yes. Vamos. Really? I need it. Okay, laisse-moi deviner. Nikat? I don't know. Let's go to Kat. Okay, now I found it. Ndashaka ko utambona. Ntabwo ndakubona. Sure. Sindafunguye. Open your beautiful eyes. Wow. Bye. Of course.
Ele surprise? Give me your hand. Pati, tumaze 2 mois dukundana. Ushaka tugire mariage après 2 mois. Chérie, ibuka hava iyo demo cene twe dusanzwe tuzinanye. Kumenyana ni kimwe no gukundana n'ikindi. Nifuza kubana nawe ubuzima bwanje bwose. Umviriza, wowe warafashe umwanya wo kuryumvira. Uti ntamanya no kuryumvira. Alors, Ndari mbwira tuje ngibi. Nta kindi kintu canze. nyuma y'amezi abiri. Fata umwanya ugende wiyumvire kuri decision yawe. Ndindira gato ndatelefone mu kanya. Ndi kumwe na Grace. Urabyose? Nashatse ndabwira aga surprise. Ntugire. Ndagutegurira akantu. Umunsi utegereza kuryoherwa bro. It's special for you. No, no. Nakubwira no musimu wawe, sibyo? Kabaza izo icyamba. Babarega atari cyo nshaka kwibariza. Yego boss. Bundangira umuhungu yitwa Pablo Areba. Pablo, umwe akunda abakobwa cyane. Ngira n'uyu nyene. Arakomeye cyane bayapimye mu mazi. Sha, bivanye n'ukuntu niyumvise. Ushobora kuba afite inda yawe. Chérie, ubona ko byosarisha mu gihe wobyara ava yuko igihe gihera cya mariage. Yuko nomara amezi yose kwa badi tubana amezi 6. No, sinibaza ko na 3 mois zizohera turi kumwe. Sure. Chérie, niwe wenyine mfise nawe. Oya reka shana wasaze sindabiteye. Okay, genda rero mwigeje turasubira. Nambwira niba leta nzagutora. Okay. Bye.
Merci. Chérie. Bye. Genda neza. Genda. Shaka ugende winjire kwanza. Wait, genda neza. Bye. Matoni hapa. Sheri, hari undi mama bafitanye gahunda? No? No, reka nugurure. Abasanga ni bwa bugore bwawe. No, say you are the only one. Reka sindakwizeye. Nukuri kw'Imana. Yeah. Badi? Badi tukusi ngaho. Ndakurangiye hano. Wina, uwo muntu muri kumwe ninde? Umunyeshuri twigana tuvuye ku ishuri. Kandi ubwa mbere ndabonye muri kumwe. Tubana muri kaffe. Ururuka tugenda ururuka ndagushikane muhira. Aba nibo b'abadofine bariko urambwira mwe mugiye muri repetition. Ok, sindabicire mode. Mubandanye ivyo mwarimwo mugire repetition neza kugira mariage yanyu zigende neza. Ndega tudamusiguriye basi. Ndanabona mwaraje no kwitegura. Sheri, Atuka ndagusiguriye. don't touch me. Sheri, ndagusavye nyumve. Ntusubire no kunkora. Ndagusiguriye. Nta na kimwe nkeneye bandanye ivyo warimo. Okay? Kosho. Sinamenya abo twagendana, sinamenya bankikuje, birababaza birajya